Nyob zoo sawv ntxov hnub tshiab na, hnub no ces peb mus khaws taws ub tos kuv tus niam hluas lawv daim teb os. Ntawm no ces peb twb tuaj txog lawv daim teb na, lawv lub tsev teb thiab lawv lub teb Noog Yas ntawm no na. Lawv twb tuaj nyob ib nrab tom no los yog li na. Tuaj tom teb no ob peb hnub ces ho mus tom tsev ob peb hnub yom, ces tom qab peb noj me ntsis tshais tag ces peb tuaj khaws taws nram teb na. Teb qhov kub los kuj kub kawg, qhov tsis kub los yeej hlawv tsis kub li thiab na, yeej tseem muaj them kawg nkaus li os. Ntshe yuav them ib nyuag ntu sab tsawv ntawd thiab na. Ces tom qab peb khaws taws tas tas su ces peb los noj su ces niag me nyuam Hmoob no nam ntxim hlub tshaj plaws li os lawv. Ces tom qab peb mus noj su tag peb khaws taws tas ces yav yuav tsaus ntuj thaj tsam 4 moos lawm ces kuv niam hluas tias nws coj tau peb tsob taub thiab es peb los de taub los rau peb noj no na. De taub thiab de ntsis taub os ces peb los txog teb taub lawm ces tab tom mob mob siab de taub yam li me nyuam yaus tau qhob noom zoo siab ntawd na. Xawb taub rau ub rau no li os lawm. Tsis tau, yus tsis muaj teb tsis muaj chaw coj thiab ho tsis coj thiab ces pom tej no ces zoo siab tshaj plaws li os. Tau mus de nws li taub thiab kuj zoo qhov nws coj tau teb taub nws kuj siab zoo ces peb txog ces nws coj peb mus de ib leeg ob peb lub los noj yom. Ces tom qab peb de taub ces de de tau lub no, nas mus noj ib sab ces tseem sib dag sib dag lawm. Nws txiv yug tau ib pab los loj tag ces niam mus ua nyiav neej tas li os. Kuv tus niam hluas nws yau kuv tab sis mas nws xub yuav txiv dua kuv ces nws twb ob peb tug me nyuam lawm na, cov me nyuam los twb loj lawm thiab, tshuav tus me me pov tas, me yog tus ntxhais nkauj ntxawm na, ib leeg ntxhais xwb yom, nws muaj peb tug tub ho ib leeg ntxhais xwb na. De tau taub mas zoo siab tshaj li os lawm, de tau taub thiab pom tej no na. De de taub twb tsis nco qab ib pliag pem txog pem laub na ua yus twb tau ib laub os, es lub laub twb ntim tsis tag ces ib leeg nqa ib tsuag los mus tom tsev xwb na. Hnub no na lom zem tshaj plaws thiab kuj sab kawg nkaus li os, ceb ceb muag los yeej tsis nco qab quav ntsej li na. Khaws taws dub xwb ces yeej tsis muaj leej twg tsis ceb muag li na. Ceb muag tshaj plaws li os, khaws taws dub na. Saib seb peb laub taub os, twb khaws tau ib laub li no na los yeej tseem es mus xawb qees li thiab os. Zoo siab dhau li lauj. Puv kiag laub los lawm. Ces de li no xwb lauj, peb yuav pais lawm, sib ntsib dua nawb.